Dywedodd y dyn yma, gallai ddinistrio temel ddiw ei hadeiladu eto fewn 3 diwrnod. Wel, oes gen ti ateb? Beth am y dystiolaeth yma'n derbyn di? Dwi'n dy orchymyn di yn enw'r Duw byw i'n hateb ni, a i ti ydy'r Meseia mab Duw. Ie. Fel rwyt wedi dweud. Ond dwi'n dweud wrthoch chi gyd. Rhyw ddydd byddwch chi'n fy ngweld i, mab dyn yn llywodraethu gyda'r un grymus, ac yn dod yn ôl ar gymylau'r awyr. Cabledd! Pa mae angen tystiolaeth arno ni? Da chi gyd newydd ei glywed yn cablu. Dwi ti'm yn clywed y cyhuddiad yn derbyn. Mae ti yw brenin yr Iddewon hyn. Pwy yw ti? Be nes di? Fel dy fod o'mlaen i'n cael dy groes holi. Ti'n ddi-eog o'r holl gyhuddiadau? Felly pa maen nhw'n galw am dy anga? Dwi ddim yn credu fod unrhyw sail i ddwy'n cyhuddiad yn erbyn y dyn yma. Ti'm yn clywed nhw'n gweiddi i mi dy groeshoelio? A beth yw'r gwirionedd wyt ti'n sôn amdano? Maent yn galw am Barabas i'w ryddhau yn awr. Cred i fi, ni fyddi di cyn y wawr. O'r gorau, fel da chi'n dymuno, dwi'n dedfrydu y dyn hwn i'w groeshoelio. Ond cofiwch hyn, dim fi sy'n gyfrifol am ladd y dyn yma, chi sy'n gyfrifol. Gwener
achub eraill os nad ydw gallu achub ei un. Pa gyhoeddiadau ydych chi'n dwyn yn erbyn y dyn hwn? Dwi'n yn gwybod pwy oedd y dyn yma, ond 1 munud o'n i ddall, munud nesaf o'n i'n mynd ei gweld. Croes hwylia fo! Mae wedi marw. Tywnwch ei gorffau lawr. Plis, Duw, plis paid y cymeryd y mab wrtha fi. Gadwch i ni ei roiedd yn y bedd, a rholiwch y garreg dros geg y bedd. Arglwydd, ai dyma'r diwedd?